Odaq yatang mende. Бар лампочканы хотя бы борып куй әле. Мин һиңә электрик түгел. Уф, Алла, бер нәмә лә эшләмәйһең, ә? Ир калдыгы, бар кранды хотя бы ремонтлап куй. Мин һиңә сантехник түгел. Так, атай кайтты. О, ут яна. Кран эшләй. Ары бисәкәй, кем эшләп куйды инде? Я күршегә әйткәнем, ремонтлап бирде. Күпме акча сораны инде? Бер тин дә алманы. Бирәһең я йырлайһың тине. Нинде йырланың? Мен ниңә нимә, йырсым әллә? Жырла бейбәй дәрсе сезгә миндеге җыр кирәк. Жырла, жырла.